Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan daha merhaba. Ben Aynur. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün annemlerle birlikte tekrar Aptal'a geldik. Kahvaltımızı burada yaptık. Şimdi aracı alıp Ulu Cami'ye doğru çıkacağız. Yani saatin erken olması bizim için çok büyük bir avantaj. Sıcaklara kalmadan en azından rahatça burada kahvaltımızı edebildik. Umarım devamında da gün böyle geçer. Şimdi zaten tatlı bir esinti var. Bakalım şimdi yukarı çıkacağız. Bak dışarısı çok serin değil mi? Güzel mi şimdi? Serin. Serin. Bence de serin. Ne kadar çok serin. Sen hala sıcak yerlere gitme derdindesin. Bak buralar ne güzel, serin. Değil mi? Nereden gireceğiz? Merdivenden iniyoruz.
İyiyim valla, sen ne yapıyorsun? İyi. Yollamadım da. Bana ne söyledi? Yollamadım. Bak eski dönme rahat ol. Hadi ya. Oo, çok kalabalık. Neredeler acaba? En başa alalım. Fark eder mi? Yok arıyoruz. Buraya alalım. Sallanıyor mu? Bak yükseliyoruz, gördün mü? Oo, tepede çıkıyoruz da. Şeyi çok güzel de ışıklardan hiçbir şey görünmüyor. Manzarası çok güzel de. Penceredeki delikten. Oo, en yükseğe çıktı Çınar, gördün mü? Ne kadar yükseğe çıktık dedi. Sen korktun mu Çınar? Hayır. Korkmadı. Güzel miydi peki? Evet. Oo, çok güzeldi değil mi? Çok güzel bu değil mi? Evet. Korkulacak bir şey yok. Tamam, sen çok cesursun. Ben korktum. Ben korkuyorum. Niye? Ben korktum bilmem sıkı tut. Nereden korktun? İşte Neden yüksekten korktun? bay bay. Bay bay. Neye bineceksin? Hızlı trene. Cevap ver anne. Sen çarpışan arabaya mı bineceksin? Aa, peki bak durdular. Yanında biniyor yanında.
istiyorsun yani? Olmaz. Kaldı anne. Burası havuz değil ama gel biraz bakabiliriz şöyle yakından. Taş atarım. Tut elimden. Şimdiye kadar bize eşlik ettiğiniz için hepinize teşekkürler. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olup bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.